Dio viene a salvarmi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Manco voglio andare nella foto. Rimanete qui. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Vabbè, non mi è caduto. Fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Alleluia. Miracolo lui si portare. Alleluia. Resurrexit, sicut dixit. Alleluia, ora pro nobis Deus. Alleluia. Virgo Maria, alleluia. Oremus, Deus qui per resurrectione Filii Tui, Domini nostri Iesu Christi, mundum laetificare dignatus est, presta quesumus, ut per eius genitrice Virgine Mariae, perpetue capiamus gaudia vitae, per Christum Dominum nostrum. Deus in adiutorium meum intende, Domine ad adiuvandum me festina. Gloria Patri Et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, vai, vai. saecula saeculorum. Amen. Alabaus Sempre siat su nomini te Gesù, Giuseppe e Maria. Su nomini te Gesù, Giuseppe e Maria. Sa crusu, su nomini te Maria, Giuseppe e Gesù. Su nomini te Maria, Giuseppe e Gesù. Babbu nostru chi ses in cielu, sanctificau siat su nomini tuu, bengat a nosu s'arregnu tuu, siat fatta sa volontadi tua, cumenti in su cielu aici in sa terra. Su pani nostru de dogna dì, donaisì oi e perdonaisì is peccaus nostus, liberasì de mali e aici siat. Ti salvit Maria, plena de gratia, Segnore est cun te. Benedicta ses tui tra totus feminas, benedictus est su fructu 'e is intragnas tuas, Gesù. Santa Maria, Mamma de Deus, pregai po nosaturus peccadoris, immoi e in s'ora de sa morti nostri. Amen, Gesùs. Ti salvit Maria, plena de gratia, Segnore est cun te. Benedicta ses tui tra totus feminas, benedictus est su fructu 'e is intragnas tuas, Gesù. Santa Maria, Mamma de Deus, pregai po nosaturus peccadoris, immoi e in s'ora de sa morti nostri. Amen, Gesùs. Capito? Sì, no. Allora rimane, rimane con papi, dai. Sì. Dai, io allora rimango a casa, ci vediamo a casa. Non lo so. Ok? Santa Maria, Mamma de Deus, pregai po principio, sempre, saecula saeculorum. Amen. Allabeus a prus a prus su nomini de Maria. Ti è piaciuto? Sì. Guarda, mi sa che è arrivata. Ciao.